Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцием и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэ «Тхыдэм и лъагъуэхэмкӏэ» программэр. Черкесие сыкӏуащ щыжиӏэкӏэ, Къэбэрдейри, Адыгейри, Черкесри Шэшэным щыхуожьэри, Псы Фӏыцӏэм нэсыхункӏэ а къэралышхуэр Черкесиеу а зэманым щытащ, картэхэми итщ а ӏуэхур. Абы итхащ Къэнжал зауэм жиӏахэм щыщу мыращ: Ермэлӏы Кафэм щыщу Черкесие 70 кӏуауэ къэсцӏыхуащ, ныбжьэгъуи сщӏащ, куэдрэ седэӏуащ абы жиӏэу щытахэм, сеупщӏ: черкесхэр сыт хуэдэ? Къэралым сихьэну чэнджэщи къызихьэлӏащ, черкесхэм я дей укӏуэмэ, щӏыхь яхуэщӏ, мыхъун умыщӏэ, мыхъун жумыӏэ, экономик ӏуэхум урилажьэу зыкъэгъэлъагъуэ, къызжиӏауэ щытащ ермэлӏым. Къэбэрдейм сыщыӏащ а зауэм и лъэхъэнэм, дауэрэ къэбэрдейхэр тэтэрым текӏуа, Къэнжал зауэм куэдрэ ирипсэлъащ а ермэлыр. Аращи, а ермэлым къызжиӏахэр а зауэм теухуауэ сэ куэдым къызжаӏащ Черкесие щыӏахэм а лъэхъэнэм теухуауэ. А зауэм щхьэ жаӏахэр тӏэкӏу зэтекӏми, тӏэкӏу зэтемыхьэми, я псалъэхэр зэхуэмыдэми, а къызжаӏахэр зэрымыщӏэхуу куэдым къызжаӏащ, зэкӏэми и мыхьэнэр зауэм къэбэрдейхэращ текӏуар жиӏауэ щытащ. А Къэнжал зауэм теухуауэ зэрымыщӏэу къызжаӏахэр си фӏэщ хъуащ, си фӏэщ хъуащ къэбэрдейхэр зэрытекӏуар, жиӏэри апхуэдэу итхауэ щытащ Абрей Динамутри. Кавказышхуэ гущэмэ и къуршхэм, уэрмэ дунеишхуэ гущэмэ и тажи, тэджэлейхэр ящӏыгъ гуэрэ адыгэу исхэр щызокӏуэ. Тэджэлейхэр ящӏыгъ гуэрэ, уэр адыгэу ис гуащэхэр щызокӏуэ. Зекӏуэлӏ щауэхэм Апхуэрэдэжьхэр зэращэ. Абри Деламотре итхахэм щыщу абы жиӏэр щытащ шэркэсхэр япэм илъэс къэсхункӏэ Кърым тэтэрым и хъанымрэ султӏан Нуриддин нэгъуейхэм я пщымрэ 2000 ирату я пщылӏхэм ящыщу. А бжыгъэр пэжкъым. Ахуэдизи я шыхэм ящыщу тэтэрхэм ирату щытащ зыщахъумэну я гъэзэуатхэм, тэтэр кърымхэм, тэтэр нэгъуейхэм. А къомыр къэбэрдейхэм я бийуэ къезауэу щытащ мыувыӏэу. Увыӏэтэкъым а тэтэрхэм я гъэзэуатхэр, ядыгъуэныр, ягъэзащӏэтэкъым я псалъэхэр, зэрызэгурыӏуахэр зэи ягъэзащӏэтэкъым, я псалъэм тебгъуэтыжтэкъым. Араси шэркэсхэр зэгурыӏуахэс зи тэтэрхэм ирамытыжыну. А илъэсым а ӏуэхур къащтащ икӏи зэуэным траубыдащ. Шэркэсхэр шабзэуэнымкӏэ тэтэрым хуэдэт, ауэ сэшхуэмкӏэ дзасэмкӏэрэ зэуэныр шэркэсхэр нэхъ ӏэзэт куэдкӏэ. Икӏи шэркэсхэр нэхъ ӏэзэт, я ӏэщэхэр нэхъыфӏу ящӏт тэтэрым нэхърэ. Фонкӏэ зэуэныр адыгэхэр, шэркэсхэр нэхъ ӏэзэт. Тэтэрхэр а ӏэщэм куэду щышынэхэт. Журтхэр христиан Испанием щыӏэхэм я мэхькэмэхэм зэрыщышынэу щытам хуэдэт. Апщыгъуэм журт Испанием исхэр зэтраукӏауэ щытащ, мэхькэмэ ящӏти, христиан мыхъур, муслъымэни журти мафӏэкӏэ ягъэсу щытащ. Адыгэхэм зрагъэщӏауэ щытащ а фонкыр зэращӏынур. Европэ кърахтэм нэхъыфӏу ящӏ хъуат я фонкхэр. Зрагъэщӏащ гын зэращӏынури, зэрахъумэнури, дауэрэ зэрахьынуми. Уэстминстерым я тхьэмадэхэм идащ хъан тэтэрым дэӏэпыкъуну икӏи и дзэм щыщ хуигъэкӏуэну. Абы щхьэ хъан тэтэрым иритащ ӏэлъмэкъ 100, зы сарыкъи и гъусэу, зы ӏэштӏым из бзу дахэм яц и дамэхэм къыпахауэ. Сэшхуэ иритащ налмэскӏэ гъэдэхауэ. Арат уэсмэн султӏанхэм я хабзэр, хъан тэтэрхэм а жысӏар иратыну, нэпэмыщӏ лъэпкъхэм щрагъэзэуэнукӏэ. Уэсмэн дзэшхуэмрэ кърым дзэшхуэмрэ я бжыгъэтэр 10000 хъут. Къэбэрдейм и къэралым къихьахэс зэуэ Къэнжал джабэ лъэныкъуэм къэтӏысахэс икӏи топих ягъэпсахэс, ягъэхьэзырахэс Къэнжал джабэм пэзанщӏэу. Зыщагъэпсэхунуи а хъан Кърымымрэ султӏан Нуриддинрэ нэпэмыщӏ султӏанхэмрэ я дзэхэм я тхьэмадэхэр, я пашэхэмрэ зэупщӏыжыну, мы къэбэрдейхэм таурэ дезэуэну, таурэ дытекӏуэну. Я ӏуэхур ягъэзэщӏащ, загъэпсэхуну тӏысахэс. Зэзэмызи я дзэхэм ящыщ драгъэкӏуейт джабэхэм, а лъэныкъуэхэм къыщакӏухьт. Ахэм сыт ягъуэтми къыздахьт, къадыгъут. Кӏэщӏу жыпӏэнумэ, зауэ хьэлым итакъым апщыгъуэ къэбэрдейхэр, мамырыныгъэ зэрыхуейхэри я фӏэщ хъуат. Гъэру къэбэрдейхэм яӏыгъхэр нэгъуейуэ я дей щыӏэхэр я фӏэщ ящӏащ мамырыгъэ зэрыхуейхэр къэбэрдейхэм. А гъэрхэри яутӏыпщащ, азэт ящӏащ, Кърым хъаным и дей ягъэкӏуахэщ икӏи псалъэ дахэхэр хъаным нагъэсахэщ ахэм. Абыхэм я гъусэу тхылъ ирагъэхьащ Къэбэрдейм я тхьэмадэхэм я ӏэпэ щӏэдзауэ, мамырыгъэ къызэрыхахар я фӏэщ хъуну. Фызыхуейм хуэдэ хъунущ, нэхъыфӏым ди ӏуэхур хуэкӏуэнущ, ирагъэфӏэщӏащ а ӏуэху ахуэдэр. Ягъэкӏуэжащ абыхэм я гъусэу куэд къэбэрдей шыхэм ящыщу ирагъэхьащ, шхэн-ефэн куэди ирагъэхьахэщ кърымхэм я дзэм я дей. Хъаным и фӏэщ ягъэхъуну къэбэрдейхэм я нетыр зыхуейхэри мамырыгъэрауэ. Абы щхьей къэбэрдейхэм ядащ тэтэрхэм къытралъхьахэр махуэ пщыкӏуплӏымрэ махуэ 10-мрэ я зэхуаку къагъэкӏуэну, а къытралъхьахэр гъэрым шыхэми бжыгъэхэр. Бжыгъэшхуэ къытралъхьа, 2000 жиӏауэ щытащ. Тхыгъэ зиӏэ хьэрыпхэр, селджукхэр, франджыхэр, инджылызхэр, нэгъуэщӏхэри тетхыхьащ 1107 гъэм Къэбэрдейм кърымыдзэр зэрызэхикъутам. Апхуэдэ гулъытэ а зауэм щӏигъуэтам щхьэусыгъуэ и куэдщ. Къэбэрдейр а зэманым къэрал щхьэхуэу икӏи мыцӏыкӏуу щытащ. Ар хьэкъщ. Мыкъэрал щхьэхуамэ, Кърым хъаным Уэсмэн къэралышхуэм зыкъыщӏигъэкъуэнт, елъэӏуакӏи и дзэм щыщ къритынт. Къэбэрдейр адрей къэрал нэхъ инхэм пащӏу щытащ, армырамэ, урыс пащтыхьым благъэ ищӏынт. Уегупсысмэ, къыбгурыӏуэнущ, Къэбэрдейр езым и къарур къигъэгугъэжти, адрей адыгэхэр зыдигъэӏэпыкъуну хэтакъым. Къэнжал зауэр дуней псом зэлъащӏысащ. Ар зэрыщыӏэрэ илъэс щищым фӏыуэ щхьэдэхащи, иджыри ящыгъупщакъым икӏи нобэрейхэм къахокӏ апхуэдэ зауэ щымыӏауэ жызыӏэф. А лъэхъэнэм псэуахэу Мухьэмэд Агъа Сэлгъэдар, ар Уэсмэн къэралышхуэм и тхыдэтхщ, а зауэр и нэгу щӏэкӏащ. А зауэр щекӏуэкӏа 1107 гъэм Арысейм и лӏыкӏуэу Истамбыл щылэжьащ Толстой Пётр Андреевич. Зэхэфхащ абы итхар. А зауэм тетхыхьащ Пётр Езанэм и егъэджакӏуэу щыта Зотов Никитэ Моисеевичрэ урыс тхыдэтх Тяпкин Василий Михайловичрэ, нэгъуэщӏхэри. Иджы ахэр мыпэжу жызыӏэфым сыт узэрыщыгугъ хъунур? Илъэс щищым ипэкӏэ щыӏахэм ялъэгъуар ятхащ. Илъэс щищ блэкӏа нэужь къалъхуахэм а екӏуэкӏар нэхъ ящӏэу къэув щыщыӏэм и деж сыт уегупсыс зэрыхъунур? Ар ди лъэхъэнэм и тхьэмыщкӏагъэу ара, хьэмэ фыгъуэижыр къызытекӏуэм пцӏыкӏэ нэхъ пщӏэ игъуэтыну къыгурыӏуэрэ? Къищынэмыщӏауэ, зауэм хэтам и гугъу щащӏкӏэ, цӏыху 4000, 4000, 40000, 40000 мынэхъ мащӏэурэ къагъэлъагъуэ. А бжыгъэр щӏэмыбелджылыр, зым щӏытемыубыдар зауэм ехьэлӏа щэхуу арагъэнщ. ӏуэхур нэхъыщхьэр зыщ: Къэбэрдей къэралым къигъэлъэгъуащ зэрымыкъарууншэр, наӏуэ хъуащ я пщы Хьэтӏохъущокъуэ Кургъуокъуэ акъыл жан зэриӏэр икӏи цӏыкӏущ жыпӏэу хэти утегушхуэ зэрымыхъунур лъэпкъым игъэлъэгъуащ. Мащӏэу нэхъ мыхъуми гупсысэ гуэр зыбгъэдэлъым къыгурыӏуэнущ Къэбэрдей Аднан къызэхуихьэсыжа тхыгъэхэр зи къалэмыпэ къыщӏэкӏар къэбэрдейхэр щыгъэтауэ адрей адыгэхэм е ди гъунэгъу Кавказым и лъэпкъхэм ящыщкъым. Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм ар ӏуэрыӏуатэу зэрахьа мыхъумэ, тхыгъэ ящӏауэ зэкӏэ тщӏэркъым. Къэбэрдей Аднан къыдихьэлӏахэри ӏуэрыӏуатэм щыщкъым, атӏэ а зауэр зи нэгу щӏэкӏахэмрэ а зауэм зи лъэхъэнэр хиубыдахэмрэ ятхыжарщ. А псор шэч къыщӏытепхьэжын щымыӏэу тхыгъэу къэнащ, илъэс щищым щӏигъу ипэкӏэ ятхауэ. Нобэ абы и гугъу пщӏымэ, ущӏытепсэлъыхьын щӏыхуейр зыщ: бгъэр куэдрэ уэмэ, и дамэр мэкъутэ, жи адыгэ псалъэжьым. Утекӏуэну пщӏэмэ, упэлъэщыну уи къару укъигъэгугъэу щытми, псом япэр уэ пхуэдэ адрейми а уэ узыхуейм ари зэрыхуейр къыбгурыӏуэнырщ. Минрэ уэмыщхьми, цӏыхур псори Алыхьым къигъэщӏащи, уи щхьэ елъытыпхъэщ. А гупсысэр яӏэу лъэпкъ къэс ягъуэт пашэр къэгъуэгурыкӏуэмэ, щыӏэнукъым зауэ. Щыӏэнукъым фӏы къэзымышэ лъыгъажэр. Щыӏэнукъым ӏупскӏэ, псэкӏэ зи бын зыпӏа анэм и гуӏэ макъ. Щыӏэнукъым зеиншэ хъуа сабийм и гъы макъ. Лей зезыхьэр дапщэщми лей хуэзэжынущ. Аращ къыщыщӏар кърымыдзэм. Арат зэгупсысын хуейр дэтхэнэ зы цӏыхури. А зауэм и фэеплъ ягъэувын щӏыхуейри зыщ: лей зезыхьэм ар зэгуэр къызэрыщӏэкӏуэжынур игу къызэригъэкӏыжынырщ. Ебгъажьэ гущэмэ, боряуэр ӏумахуэт жи, къигъэзэж гущэмэрэ, рэтӏэ, уой, адэжь жи, Хьэтхымэ, уойрэ, уор и къуэт иджы, и къуэ гъуазэт имыхьа, уойрэ, уэримэт. Сэ зы махуэ, уой, укъэзгъуэтыждэмэ, сабий джанэншэхэм захуэпэ, уойрэ, уэрыжы. Мы дунеишхуэм и нэгу гуфӏэгъуи гуӏэгъуи куэду щӏокӏ. Абы къытохьэ, щызокӏуэ, щопсэу, токӏыж зэхуэмыдэу псэ зиӏэ псори. Гъунэжу яхэтщ а псом къыхагъэфӏыкӏа цӏыху цӏыкӏури. Аращ дунейм и тепщэу Тхьэм къигъэщӏар. Аращ дунейр зыгъэдэхэфри, зыгъэгуӏэфри. Абы къэзыгъэщӏам къритащ иригупсысэн папщӏэ гъунапкъэншэ, зихуэдэ умыгъуэтын акъыл. Аращ дуней псор зэрызрагъакӏуэр. Иджы а акъылыр зратахэр гупсысэкӏэ куэду зэщхьэщокӏ. Языныкъуэр фӏым, захуагъэм, зэхуэдэныгъэм и телъхьэу къокӏуэкӏ, адрейм нэгъуэщӏущ и гупсысэр зэриухуэр. Аращи, а тӏур зэпэщӏэтын хуей мэхъу. Иджы а зэтемыхуитӏ гупсысэр зэпэщӏэт зэпытуи гъащӏэр йокӏуэкӏ. Фӏыр токӏуэ куэдрэ, ауэ ӏейм къихьыр гъунапкъэншэщи, фӏым гу щихуэну хунэмысыр мащӏэкъым. А гупсысэ тӏэкӏур сигу къэзыгъэкӏар «Политические репрессии черкеса на Северном Кавказе» жыхуиӏэ тхылъым къыщыгъэлъэгъуа ди республикэм щекӏуэкӏа политикэ залымыгъэм зэрихьа лейрщ. Тхылъыр игъэхьэзыру, абы ит дэфтэрхэр зэзыгъэуӏужар Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитарнэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и архивым и унафэщӏ Шэпэр Хьэӏишэтщ. Тхылъхэм я мыхьэнэр куэду зэщхьэщокӏ. Щыӏэщ гукъыдэж къозыт, утезыгъэу, щыӏэщ лъагъуныгъэ дахэм ущӏэзыпӏыкӏ, щыӏэщ гъащӏэм ухуэзыущий. Шэпэрым и тхылъыр нэгъуэщӏщ, ар дунейм щекӏуэкӏ псом нэхъыфӏыр къыхэпхын папщӏэ дерс къозытщ. Сэ езы тхылъым сытепсэлъыхьыну аракъым, ауэ бзэщӏэныгъэхэмкӏэ доктор Хьэщхъуэжь Рае итхыжа щӏэныгъэлӏ Тамбий Пагуэ и гъащӏэр фигу къэзгъэкӏыжыну аркъудейщ. Тамбий Пагуэ къызэралъхурэ мы гъэм илъэс 102 ирокъу. Ар 1193 гъэм дунейм къытехьащ. Пасэу щӏэныгъэм зритат. Илъэс 70 щыхъум Грузием и къалэ Гори щыӏэ егъэджакӏуэхэр щагъэхьэзыр еджапӏэм щӏотӏысхьэ. Абы ныбжьэгъу щыхуохъу Нариманов Нариман. Ар Азербайджаным и къэрал къулыкъущӏэшхуэ хъуауэ щытащ, революцэр къэзыхьахэм яхэтащ. Революцэм ипэкӏэ Наримановым Азербайджаным и щӏэблэр щӏэныгъэм псори ешэлӏа хъун папщӏэ зэреджэн тхылъхэр яхуитхыу щытащ. Абы и щапхъэм тету Тамбий Пагуи адыгэ ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэ зрагъэгъуэтын папщӏэ азбукэ яхузэхилъхьат. Пагуэ куэдрэ хуэтхэрт, хуэзэрт а лъэхъэнэм Къэбэрдейм и унафэщӏу щыта Къылышбийм икӏи щӏэныгъэм щӏэблэр нэхъыбэу хэша зэрыхъуным теухуауэ ӏуэхухэр яубзыхурт. Тамбий Пагуэ хуиту гупсысэ цӏыхут, щӏэныгъэм фӏы къызэришэнур хьэкъыу зыпхыкӏат, езэш имыӏэу езым и щӏэныгъэми хигъахъуэрт. Ар къащӏэхъуэ щӏэблэм зэрахипщэнми хущӏэкъут. Грузием щеджэ лъэхъэнэм абы ныбжьэгъу хуэхъуащ Лопатинский Лев. а лъэхъэнэм Тифлис къыщыдэкӏыу щыта а журналым и редакторыр. Грузием илъэсиплӏ щеджа нэужь, Мейкъуапэ щыӏэ бгырысхэм папщӏэ школым егъэджакӏуэу кӏуащ. Пагуэ щӏалэгъуалэр щхьэхуиту, хуиту гупсысэу зэрыщытынум хуригъаджэу къыщащӏэм, Кубан областым егъэджэныгъэмкӏэ и унафэщӏым ар лэжьапӏэм къыӏуигъэкӏыжащ. Дэ дызыхуейр жыӏэдаӏуэщ, жиӏагъэнщ. Лэжьапӏэншэ щыхъум, Тамбийм и ныбжьэгъу Лопатинскэм деж игъэзэжащ. Ар къыдэӏэпыкъури, Кавказым щыӏэ егъэджэныгъэмкӏэ округым губернием и секретару къищтащ. Къулыкъу нэхъ лъагэ къратат. Атӏэми, Пагуэ зыщӏэхъуэпсыр къызыхэкӏа лъэпкъыр щӏэныгъэм куу хишэнырти, Тифлис щыӏэ Александровскэ институтым щӏотӏысхьэ 1192 гъэм. Абы тхылъ къыщрат реальнэ училищэхэм щригъэджэну хуиту. Арщхьа а лъэхъэнэм екӏуэкӏ зэщӏэхъеиныгъэхэм ар япыщӏауэ къалъытэри, егъэджэныгъэ ӏэнатӏэр къылъагъэскъым. Щымыхъум, Ригэ макӏуэри, политехническэ институтым щӏотӏысхьэ. 1103 гъэм ар къызэриухыу Россием промышленнэ центру Баку щыӏэм ирагъэблагъэ. А лъэхъэнэм промышленнэ фабрикэшхуэр зыӏэщӏэлъ миллионер Тагиевым Пагуэ зэрыгурыхуэм гу лъитэри, Германием игъэкӏуащ текстильнэ промышленностым и ӏуэху нэхъ кууэ зыхигъэгъуэзэну. Абыи щӏэныгъэфӏ зригъэгъуэтауэ къигъэзэжащ. Кӏэщӏу къэбгъэлъагъуэ нэужьым, Тамбий Пагуэ лъэныкъуэ куэдкӏэ щӏэныгъэшхуэ зыгъуэтат, къулыкъушхуэхэри къылъагъэсащ. Апхуэдэу щыт пэтми, абы Къэбэрдейм игу щыӏэт, Къылышбийм пыщӏауэ лэжьыгъэ хъарзынэхэр зэфӏигъэкӏт. Революционерхэм япыщӏауэ, я гупсысэ щӏэдэӏу пэтми, Пагуэ зэи фӏэфӏакъым залымыгъэр, зауэкӏэ власть бгъэувыныр. А лъэхъэнэм цӏэрыӏуэ хъуа и ныбжьэгъухэм Наримановми ермэлы революционер Шаумяни яхуидэртэкъым залымыгъэ ӏуэхум халъхьэну. Ар хэтакъым революцэм, ауэ революцэр текӏуа нэужь Къэбэрдейм къэкӏуэжащ егъэджэныгъэ ӏуэхур пхигъэкӏыну. А лъэхъэнэм Къэбэрдей-Балъкъэр областым и тхьэмадэ Къалмыкъымрэ абырэ зэмызэгъ щыхъум, 1792 гъэм лей къылъымысын хуэдэу абы къыщхьэщыжащ ар фӏыуэ къэзыцӏыху Азербайджан Республикэм и Совнаркомым и тхьэмадэу лажьэ Нариманов Нариманрэ Дагъыстаным и Совнархозым и председатель Коркмасовымрэ. Щымыхъум, Къэбэрдейр ибгынэри Баку яшащ икӏи Азербайджаным и лӏыкӏуэу Москва ягъэкӏуащ. Наримановыр 1792 гъэм дунейм ехыжа нэужь, къыщхьэщыжын зэримыӏэжым егупсыса Коркмасовым Дагъыстаным иригъэблэгъащ республикэм и Совнархозым и управляющэу. Ауэ абы Къалмыкъыр пэлъэщащ. Тамбийр цӏыхубэм я бийуэ игъэӏури, тутнакъ ищӏащ икӏи и суд ящӏэну хунэмысу, цӏыху къабзэ, цӏыху псэ хейр 1791 гъэм тутнакъым илӏыхьащ. Нэгумэ Шорэ, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий сымэ яужь лъэпкъым диӏэ щӏэныгъэлӏщ, еджагъэшхуэщ Тамбий Пагуэ, ауэ ар нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ялъытэу къагъэсэбэпащ, зыхуэлэжьэну зыщӏэхъуэпс и лъэпкъым хуагъэлэжьакъым. Абы адыгэ азбукэр зэхилъхьауэ щытащ, ди лъэпкъ ӏуэрыӏуатэм щыщ куэди тхыгъэу къигъэнащ. Лъэпкъыр щӏэныгъэ нэхум хуишэным и гъащӏэр триухуат, мащӏи лъэкӏакъым. Ауэ фыгъуэижэр къызытекӏуа къулыкъущӏэхэм я зэранкӏэ зыхунэмысар шэч хэмылъу нэхъыбэжщ. Фэ федэӏуащ «Тхыдэм и лъагъуэхэмкӏэ» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.